Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon ai channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video kelang korte ingjir do-an aphan sitame neli ahin kardom pajir-iklo. Lapen non kelang bom nanglitum Karbi Teach 2.0 channel along akimi pulote subscribe iktha lapen do het bell icon ta dui dak ta ber pon ik detha, lalo pulote mo non aphi neli kaprek kaprek video le upload sitame nanglitum mobile along nangle dapprangji mate nanglitum kelong dapprangji aphanlo. Lapen pini abangke adap apor pen asapso arve jangmeng samduk mat la jacket abang chingchoi hetlo. Lapen pini a-video abangke matric exam result kosonsi emena result hem ingni lun pen chelang thekji ma abangsi neli nangthan pon ikpo nanglitum aphan. Athema result non nangkeklangpo, ariding vo-elo, lasi pass ma fail ma pu kosonsi lang nangji ma pu laso aputhaksi than pon ikpo. Lasi intro lang iknon, intro langdet pen video along le chethan pon lonang mate video cheng pon lonang. Lapen nanglitum laso video description along sitame link longpo, laso link kali pulote nanglitum la video along kelang pen ta nanglitum dak link abang theklongpo, la resultassam.nic.in pu lason type damnoi, la Chrome browser mate kaprek kaprek Google browser along sitame. Lalo pulote nangli hai nangcheklang ikpo nanglitum athengno. Lapen nanglitum la video kecheng pen kejut nanglangdunnon, lalo pulote nanglitum chini ikpo. Lapen dak langdam lonang, dak nanglitum thek pon long thulepo. La High School Leaving Certificate Examination and AHM result 2021 Assam SEBA pu. Lasi labangke 2021 a-result pulo, sitame neli a-process abang isi vel non la 2021-22. Lasi pen ta neli pu iklo, 2000 laso chiklo klang dapprangpo result, lasi nanglitum nahok damde pin pen hem ingni lun pen kosonsi chelang thekji ma pusi neli pen ta nangthan iklo. Lasi nanglitum 2022 pu ladak nangcheklang ikji, la result 2022 pu, sitame neli la 2001 apotsi nangpeklang iklo. Lapen nanglitum dak ber iknon. Laso adim ber ik nangpo. Dak ber ikdet pen asapso inghong ik chanoi. Lapen lason arjan nangcheklang ikpo nanglitum dak berdet pen aphi, la nanglitum dak thek pon longpo, neli dak zoom sitame nangvungpi ikpo. Lapen High School Leaving Certificate, HSLC AHM lapen examination result 2020-21 SEBA pulo, lapen nanglitum dak thek pon longpo la aber. Lasi nanglitum la kelang aphan pulote nanglitum la admit card dui, la admit card along nanglitum roll abang dak ber ik nangpo, only roll number abang kali, dak roll abangsi ber nangpo. Lapen dak abang number pu tok dui, admit card along nanglitum lang iknon, lapen dak number abang ber nangpo. Lapen ladak example nanglitum dak thek pon longpo, roll abang koson ma ber nangji pulote, dak B21, lapen 0025 lasonsi ber nangpo. Lapen number abang nanglitum dak theklongpo, example dak 0001 dak lason peklanglo. Lapen nanglitum la captcha abang dak ber ik nangpo, enter the digit pu dui. La roll pen la number aber nanglitum la enter the digit pu theklongji. Lapen nanglitum mobile along ta kaprek ke, dak neli mobile along ta kaprek si van, dak koson ma do nanglitum laso adim abang ber ik nangpo. Dak ber ikdet pen nanglitum la aber submit pu theklongji, la submit adim si nanglitum ber nangpo, lapen nanglitum dak details abang lang longpo. Lapen langdet pen nanglitum isi pass ma mate fail ma mate ko-an a-marks kelong ma marksheet asonlo. Nanglitum download nang longpo lapen print out det itan nanglitum ning kehanglo. Lahelo joyo sungo e, lasi nanglitum mo la 2022 laso chiklo mo result klanglo pulote 15-16 arni klanglo pulote nanglitum ta hem ingni lun pen nahok damde pin pen nanglitum amena mobile pen ta lang thekpo mate lang mepo. Lasi pini a-video along abang la-anchotlo. Lasi video lang mesen pulote nanglitum ko-an ma share un share iknon. Lapen neli giveaway ta pado dapo, lasi giveaway chepahai pulote nanglitum non kelang bom la Karbi Teach 2.0 channel along subscribe iknon, lapen adung het bell arjan ta dui, bell arjan ta tingne pen ber pon nangpo, lapen mesen mesen a-comments tame nanglitum nangpi nangpo, lapen like lahai hui abang nanglitum si chinilo. Lasi mo next a-video along le chetong nang tangte. Lapen ning thelo, kadokave ta laso video kelang pen ning sampo mate thekpo pusi ning thelo. Lasi asapso thekthe pine kesung do chet pulote WhatsApp along nanghumri iknon, mate kadak neli laso video description along neli contact info ta pi-olo, pidetlo. Lasi halahai along le nanglitum nanghumri ik tame. Lasi pini a-video along ma la-an chotlo, lapen dome thakme kadokave ta, kardom.